¿Usted qué decía antes del TENS? ¿Que estaba Sí, aburrido de ello? aburrido, sí. Aburrido. Pero claro, oye, que para llegar a donde hemos estado, Y después de esta primera etapa de tratamiento que se ha mantenido, ¿cuánto tiempo más o menos? pues creo que hemos estado 2 años. 2 años más o menos. Y entonces, ¿qué planteamos? ¿Una reconstrucción Tiene una reducción de completa. las caras oclusales de los dientes Sí. y de los frentes anteriores con carillas de composite? ¿Puede sonreír usted? A ver si tenemos un buen enfoque del trabajo final que se ha hecho. Ese trabajo final también se hizo en varias etapas, en 2 días de trabajo, más o menos. ¿Es así? Sí. Y las caras oclusales de los dientes también se han reconstruido en composite, ¿verdad? Sí. Todo. ¿Y qué ha notado cuando hemos rehabilitado ya de una forma casi definitiva, después de analizar la dimensión vertical que usted tiene? Pues una vez conseguida la altura que requiere la boca, que a mí ya no, yo he recuperado el equilibrio, y con lo que no me ha hecho falta utilizar célula ya, porque vamos, a lo mejor no tiene nada que ver, pero la No, boca al cuéntenos conseguir usted lo que ha sentido, lo que ha pues al pasado. conseguir la boca el equilibrio, ya la tensión, con todo el tratamiento que hemos tenido durante años, ha llegado un momento que he conseguido el equilibrio. ¿Y los músculos cómo los nota ahora? Los músculos están una gloria. Relajados. Relajado, claro. Lo hemos visto ahí, que no hay tensión en los músculos. Si activamos aquí la actividad basal ahora mismo y podemos evaluar, aunque lamentablemente no, vamos a hacer un nuevo examen. Un nuevo examen sería, a ver, ahora podríamos un nuevo examen, podríamos ver si hacemos un tratado electromiográfico solo, y ponemos aquí, podríamos ver la actividad basal. Lo demás es que se están despegando los electrodos, y al despegarse los electrodos no lo podemos ver bien. Pero bueno, aquí se ve la actividad de los músculos temporales y vemos que el temporal del lado izquierdo del paciente está más activo que el temporal del lado derecho, así como el músculo digástrico. Los digástricos hemos desconectado los electrodos, por lo tanto este y este reporte no son correctos. El esternocleido está en una situación de 2-3 microvolts, es normal. El masseter del lado derecho nos da valores de 2 y el del lado izquierdo, probablemente porque se está despegando, nos da valores más altos también, pero si lo dejamos transcurrir ahora un poquito, podemos ver, yo creo que es el despegamiento, estas franjas, aquí es ya un valor normal, está en 6 y en 2. Y en cambio el temporal del lado derecho, está en 6 y el temporal del lado izquierdo está aquí en un valor de 9 microvolts, más o menos. Estos son los valores de estos 4 músculos. Menor actividad del temporal del lado derecho, que es el que está mejor colocado, probablemente sea por un despegamiento de los electrodos, porque está bastante normalizada la función. ¿Y usted qué es lo que ha notado desde entonces que acabamos el tratamiento con la reconstrucción de todos los dientes? Primero lo que es la tensión de la boca ha desaparecido, y entonces que ya no aprieto, entonces ya lo que es el tema del bruxismo me ha desaparecido. Ha desaparecido. Al llegar a un equilibrio. ¿Y no estás utilizando la férula de descarga ahora? No, porque es que no aprieto, porque cuando aprietas te levantas o cargado o al revés, porque yo antes también castañeteaba. Claro. Entonces, castañear te enteras. Muy bien, Óscar. Bueno, pues nada, yo te felicito porque has tenido mucha paciencia, ha sido un largo camino. A usted, ¿cómo me identificó, cómo me localizó usted a mí? ¿Cómo vino usted a la clínica? Por un colega, un compañero, ¿Sí? que cuando vio el tema
tema de bruxismo, dijo, vete al doctor Rey, que está especializado en bruxismo, que te va a hacer un tratamiento en condiciones, que yo no estoy especializado. Sí, porque lo normal es que a uno le pongan una plaquita en la boca y le dejan los dientes tal y como los tiene, sin más, con una placa de descarga, sin evaluar la altura, la dimensión, la actividad de los músculos, la reposición de la musculatura, hacer un reporte de los trazados de los movimientos para analizar en qué situación estás. Y nosotros hemos visto que tenemos que mejorar algunas cosas que las vamos a mejorar también, que son las guías de protusión y las guías laterales también. Bueno, Óscar, pues yo te agradezco mucho, voy a salir aquí con Óscar en el vídeo, para darle las gracias, porque ha sido un paciente que ha tenido mucha paciencia. Esto, doctores, es MIDI Technique Operative Dentistry. Es un tratamiento integral a los pacientes, con una visión integral y con un mensaje de hacer operativo el tratamiento siempre hacia los pacientes. Muchas gracias.